Dí gwit daon ras seo ó lifi gael sa súla gom tá gachtain ag déanamh go maith. Tá mé chun formé amachchas má teach inniu agus tá mé taobh mu chun cúpla scialna dhéanamh tá súla gom go mbeidh siad níos fearr. An cé rud tá mé chun tosnú le ná an peoch sús. I peagháileach tá cadig na cholíní peoch an líróid sús an talamh, so is féidir leo na cholíní é sin dhéanamh. No is féidir leo é seo dhéanamh ach caig na buacalaí é seo dhéanamh, caig na buacalaí den é an bailach seo. So, nuair tá mé ag peoch sús an líróid, chuireann tú cos amháin ag an taobh agus an cos lena cicinn tú le taobh hiad an líróid mar seo. So, agus an sin, caid tú crum de glún, crum de gréim, chuir na lábha os cór an líróid, ní gadi an taobh mar seo, os cór an líróid, tá céim isteach agus chuir iad a lábh mar seo. So, cad big mí dhéanamh na. So, tá ceithre cón déint amach agam. So, big mí degree, bhí an céad cón, bhfuil é peoch sús an líróid, chuir é sios, dara cón, bhfuil é peoch sús an líróid, chuir é sios, bhfuil an trío ceann, peoch sús an líróid, bhfuil an ceithre ceann, peoch sús an líróid. So, taréis tá mé de peoch sús an líróid, tá mé chun breit ar an cá an líróid sús agus breit ar. Is shocking our core. So an rud céin ar east, is féil an búil ein cón. So búil cón, peoch an líróid sús, cá é sús, breit ar, chuir é sios. Peoch an líróid sús, breit ar, chuir é sios. Cá an líróid sús, breit ar, chuir é sios. Agus sin an ceann déirn. Ok, tá an ceann, tá an sciilseach do na páistí atá rang a hain nó beidir rang a dó. So tá mé má tá cúil agat, is féidir le dúsáil an cúil. Mana bhfuil cúil agat agus tá tú i do teach i do gádaíon, is féidir le déana ag gan cúil, tá spáinnig mé an céir bailach. So, tá mé chun cá an líróid sús, thar an trasnán agus déan éireach breit ar an líróid. So, cá é sús thar an trasnán rifhuí breit ar. Cá é thar an trasnán rifhuí breit ar. Mana bhfuil cúil agat, mana bhfuil park mar tá tú san gádaíon, is féidir just caithé amach, rich réis agus breit ar. Caithé amach, rich réis agus breit ar. Rééis é sin, tá mé chun an kick dhéanamh. So nuair tá mé dhéanamh kick, tá cúil agam san seo, tá mé sé chun é déanamh ar kick é thar an trasnán. Mana bhfuil cúil agat, tá mé just chun kick an líróid go fada agus is féidir. So caid mé cór, an líróid díreach amach mar seo, kickan mé sé le mo cos das, tá mo cos das beag anaí an taobh hiad an cos eile. Tá cumad an súil ar an líróid, nuair tá an líróid ag titim, tá céim isteach agus kick le íocha. Mar sin. Ní raibh mis amach go leach an kick é thar an trasnán. Mana bhfuil cúil agat ná bhí bortha. Ó, má tá tú ní an bheoga nó ní an móra. Is féidir le just kick é faoi an trasnán. So gur má agat a gach duine atá ag fécinn ar an fís, tásúla gom tá se bh buin tan of us. Beag mé ras agus tásúla gom go mbeidh mé ras ag clochta lena isteach na scoilne agus le lifi gael raibh cúpla seachtain. Gur míle maith a raibh slán.